Oke, selamat siang bro. Kali ini gue mau bahas soal posisi lampu sen sama klaksonnya Honda ya. Nih, yang kebalik ya, beda sama motor-motor yang lain. Eh, gue baca di Motor Plus alasannya adalah supaya lampu sen ini lebih gampang dipakai ya bro, dibandingkan dulu ya. Dengan kalau menurut gue sih memang dari posisi agronomis tangan dengan lampu sen di bawah ini lebih gampang dipakai bro. Kita lebih mudah menggunakan lampu sen ya. Tetapi bukannya klakson itu nggak salah penting ya, kenapa dipindah ke atas gitu ya. Gue baca di sebuah literatur ya, Mas itu ngebahas peraturan pemerintah nomor 43 tahun 1993 di pasal 71 ya, bahwa fungsi klakson diperlukan untuk isyarat atau peringatan bunyi ya, isyarat peringatan bunyi dipakai untuk keselamatan lalu lintas dan melewati kendaraan bermotor yang lainnya gitu loh. Nah, mungkin Honda punya suatu niat untuk merubah habit kita gitu ya. Karena dengan posisi klakson di bawah, kita jadi punya cenderung apa-apa klakson ya. Di lampu merah, macet, lo klakson, di klakson. Akhirnya klaksonnya menjadi alat intimidasi, bro gitu. Ya kan? Sehingga orang cenderung klakson dulu baru antisipasi. Klakson dulu baru, jadi segalanya klakson dulu gitu. Nah, dengan dibalik seperti ini, maka gue berpikir mungkin Honda ingin merubah habit kita supaya ya apa-apa jangan klakson dulu, klakson seperlunya aja gitu ya, sesuai dengan undang-undang ya, untuk keselamatan, dan yang kedua untuk mendahului kendaraan lain itu. Jadi kalau lagi macet nggak perlu klakson toh. Kebanyakan sampai saat ini gue baca di banyak blog dan lain-lain, problem dengan ditukarnya posisi ini ternyata adalah cuma salah mencet bro, karena kita belum terbiasa aja ya. Gue belum pernah baca, belum pernah nemu bahwa dengan klakson dipindah ke tengah jadi susah mencetnya ya. Mungkin itu sih pemikiran gue tentang kenapa ini ditukar. Pertama adalah agronomis tangan ya, supaya lampu sen lebih gampang dipakai. Yang kedua adalah merubah habit kita bahwa jangan sering terlalu menggunakan klakson yang tidak sesuai dengan fungsinya gitu. Jadi klakson itu bukan alat intimidasi gitu ya, makanya ditukar gitu. Itu sih perkiraan atau pemikiran dari gue ya. Gue nggak tahu di pemikiran seperti apa, tapi ya kurang lebih gue seperti itu berpikirnya.